Oh, selek dulu ya. Udah pada baris ini semua. Mau berisik banget pada kegentingan aja. Kan kata orang lagi punya urusan apa? Enggak, bagaimana urusannya ini? Orang kegentingan kagak diomelin. Lah itu kawan gua lagi punya hajat, lu kagak lihat ada tabu-tabuan gua. Ya sama, gua juga boleh hajat. Lah itu mungkin nyaingin gua. Ya, nyaingin lah, namanya lu. Ini ngapa gua diberhentiin begini? Bukannya begitu. Kalau banyak banget sekeroyokan. Emang apa lu? Bang, anak perawan pakai selendang pergi ke pesta di siang hari. Ini perasaan rombongan kagak ada yang gua undang. Ada perlu apa kiranya datang kemari? Pakai ditanya. Oh, ada lagi aja. Udah. Awas bang, tabungkan bang. Orang sini kan ada daklok ya? Bukan orang sini lah, gua aku kepantas aja. Iya, lu mah tuan rumah. Hebat. Habis tuh. Habis, ayo. Tadi lu ngomong apa? Jadi ini perasaan rombongan gua kagak undang, ada perlu apa kiranya datang kemari? Oh, jadi lu nanya? Iya. Pakai ditanya. Lah, penting. Kerupuk udang belum mateng. Kalau dimakan rasanya ulet. Emang kagak diundang gua dateng. Habis nih Bang Fahmi udah kebelet. Kenapa? Lah kebelet cakep apa orang kebelet? Ya lu udah sautin aja. Kalau emang udah ulet dijemur matahari seharian penuh di atas genteng, udah kebelet ngapain datang kemari? Emang udah penuh Bang Fahmi punya sepiteng? Bukan kebelet itu. Lah kan kebelet mah banyak. Lu kagak ngeliat tuh, bacanya tadi wik wik. Mana wik wik tadi? Ada tadi. Lah ada tadi gua lihat ada tadi. Oh no ada. Oh, Buset, sold out. Apa tahu itu sold out? tanya. Tuh. Pepaya matang beli borongan, beli di kota buat gegaruan. Ini saya datang sama rombongan mau minta Pak RW punya anak perawan. Bener ini lu si RW? Iya bener kalau Pak RW mah, lu kan sasi-sasi aja. Lah gua kagak kenal. Lah bener ini rumahnya Pak RW, Pak RW Sarul. Nah terus? Cuman mau minta. Iya. Beli di kota emang bener buat gegawan. Tukang parkir megangin kertas, kagak bisa sembarangan lu meminta anak perawan. Emang lu pikir dia koran bekas? Main minta-minta aja. Maksudnya minta juga pakai peraturan bang tuh, pakai bebawaan, pakai adat istiadat begitu. Minta urusannya banyak, minta banyak. Ya iya kan namanya pakai peraturan. Wah, apa itu? Belagu banget, tinggi banget, ngasih gini gini bisa. Ngapain lo diangkat-angkat? Kayak kelihatan, Lu sekelan lu. Bocahnya suka meleng matanya, makanya kudu tinggi. Iya, ini gua minta anak perawan bagaimana? Oh iya bener, iya bener. Kalau orang Basono bener geser-geser amat ya. Ah, jalan lu. Bagaimana gua minta anak perawan nih? Dia kagak bisa begitu. Emang datang ke sini kagak punya adab, nggak punya sopan. Nah, maksudnya apa nih? Lah orang belum lu. Kampung Sawah Citayam, no deket Al Busro. Wah deket Al Busro. Iya. Paling kagak kalau masuk ke kampung orang punya adab, punya sopan, punya santun dong. Kan pada pakai itu, pada pakai peci, pada pakai baju Batak rapi semua. Iya. Oh maksudnya gua harus sopan gitu. Gua sumpahin selesma lu. Jadi gua kudu sopan sama santun. Lah iya. Daun salam dikulung-kulung, bocah bekelai di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai pantun kudunya. Iya. Dikulum-kulum si daun salam, jangan bekelai di atas batu. Gua ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu maksudnya? Lah kan begitu mah enak namanya namu, ya Pak ya. Ayo Bang Fahmi masuk. Dulu enak aja. Lah kan udah assalamualaikum. Lah bener itu mah ke kuburan aja lu penting assalamualaikum. Lah terus apa lagi? Apa lagi nemuin orang? Ntar dulu. Apaan? Masih ada 2,5 jam lagi. Kira-kira menggeget kagak dengkul? Geget lah, madang belum. Iya. Kalau madang disebut-sebut. Ntar dulu. Apa lagi? Gue tegesin dulu, ada 8 ikan gurame. Bikin pepesan bungkus lampe. Emang ini apaan sih rame-rame? Rombongan besan baru pada nyampe. Besan ini? Lah emang besan. Pantes rame. Bodoh amat. Hah? Oh, Besan pakai ini besan. Oh ini besan? Iya. Itu ngomong. Mendingan tuh pepesan bungkus dan kelapa. Mendingan taruhin oncom. Oh, taruhin oncom. Lah emang ini besan ke rumah siapa? Bener ini rumah Pak Welcome. Hah? Rumah Pak Welcome? Lalu bacanya? Sisi. Lah kalingan bocah. Oh iya. Kita mau geser ini kita. Bacanya welcome dong. Nah. Well. Ya, bocah daglok bener bocah belor mah. Nah, berarti kalau gitu mendingan taruh daun selasi. Nah, lah emang besan ke rumah siapa? Bener ini lu posisi. Nah, bener ada tulisannya. Sekarang emaknya lagi nalingin. Kagak, lo lagi megang kamera. Lah bener kalau begitu mah. Ya bener kalau itu. Ambil koran di kampung Tugu. Ikan aja jarang mending ditusuk. Lah ini orang-orang udah pada nunggu. Bang Fahmi masuk. Oh. Ntar dulu. Apa lagi? Tolong turunin ini. Lah gua mau sombong dikit. Ada pelayan. Ambil besi, jangan yang karatan. Kalau karatan banyak kumannya. Lah ini bapak tuan rumah ngasih persyaratan. Orang kampung sawah penuhin semuanya. Jadi lu mau penuhin semuanya? Gua penuhin. Eh, gua kira gua yang mau dipoto, bukan. Nganten. Mang. Bagaimana? Jadi lu mau penuhin persyaratannya? Iya, gua penuhin. Lu dengerin? Iya. Kepiting japit kerang, kerang dijapit di lubang batu. Semua rombongan pada pasang kuping biar terang, biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Lu sebutin. Yang pertama, Itu kan tiga. Batunya gede-gede, tangannya susah nekuk. Orang sini ngeselin amat gua kaplok lu. Lu mainnya jadi tawuran itu mah. Iya lagi. Yang pertama dah. Iya. Pengantin laki-laki bukan cuma ganteng doang, kudu taat sama takwa. Ya pakai ditanya. Lah penting. Nah, rumahnya kita tahu Busro. Eh, tapi bukan yang nyolong HP tahun kemarin kan? Bukan. Oh, bukan. Ini kan nyolong HP ya? Bukan kan? Bukan. Oh, bukan. Ini mah jaga parkir. Kagak dong. Ngaji tiap malam pakai ditanya berakhlak dan bertakwa lu mah. Dia penting itu. Eh, pasang lilin di atas jerami, buah salak banyak di Jawa. Lu kenalin ini Bang Fahmi, orangnya berakhlak dan bertakwa. Udah. Amin, insyaallah. Iya, Emang gitu. Iya, urusan itu percaya gua. Ya udah gua mau masuk. Berarti persyaratan kedua. Ada lagi. Pengiring nganten laki-laki yang pada pakai peci semuanya, yang pada pakai pangsi kecil buncit pada cacingan. Kudu bisa ngejatuhin jago-jago. Tuh yang udah siapin sama bapak tuan rumah. Mana orang mama semua? Ada di belakang lagi ngurusin pangking. Jadi gua kudu jatuhin jawara lu. Lah iya. Baik, lah iya mau gua takut banget apa? Dia jadi berani juga. Iya. Ini urusan berantem masih berani. Jadi Bang Galil buat bikin sumur ke Pamulang membeli pancing. Kalau emang semua rombongan pada sayang sama umur, mendingan dari sekarang pada pulang minum obat cacing. Obatin perut lu yang gede-gede banget. Oh, jadi gua disuruh pulang. Iya. Eh, pompa-pompa air di laut, lobang di hidung gua pancingin. Lu jangan coba-coba sembarangan buka mulut, lobang hidung lu ntar gua kencingin. Buset. Tawan masuk air sakit, uduk masuk air sakit, apalagi dikencingin. Lah kelagapan gua. Tapi gimana emang jadinya? Ya lah, ntar dulu, enak Apa lagi? lu. Lah kan tadi lu pulang minum obat cacing. Iya. Sekarang lu mau ngencingin gua. Iya. Bang, jalan kaki nemu burung jalak, jalannya licin kagak merata. Jadi oh terbatu cincin gua kejar nyelip di mata. Keselilitan gua berarti gede banget. Maksud selilitan. Hah? Kelilipan. Ah, iya. Selilitan itu makan daging. Iya, selilitan. Eh, di sini rawa, di sono rawa, pinggir rawa jalannya licin. Iya. Tadi lu ngomong punya jawara. Punya. Gua juga punya jawara. Iya. Sekarang kita buktiin. Lah, sih siapa yang berani? Takut. Iya. Lu denger orang sini kalau manggil jago? Panggil. Bismillahirrahmanirrahim. Kakek akut-akutan, nenek akut-akutan dari di hutan bawah apa nih madu kelancang rasanya apa nih adem anlang adem anlang. Fuh. Set. Gelaci mantra. Tuh. Mana kagak nongol? Lu nih dia. Kok laki pakai jilbab? Waduh. Waduh. Itu kakinya gede banget. Iya ya. Malah dicat dulu itu kaki. Nih, gua mau Warwari. Mana yang mana? Siapa tadi? Anu, Siapa si Anu? Eh, siapa sih? Tadi lagi jualan gado-gado kali, bukan? Eh, Hah? siapa sih, Bang? Oh, no dia no. Wah, ngumpet bae anehnya. Jagain parkir lu ya? Ini wadon juga. Wah, asli nih mah. Coba lihat buka. Jangan. Ah, bukan. Lu lawan lo dia. Lu jangan kasih masuk. Ketabok. Jangan ya tuh ya. Ada. Tadi pas gua temennya banyak ini. Kagak diajak kayak kira nabungan dewek-dewek. Mana dia? Duitnya banyakan dia. Iya. Cuma ketemu dengan doang. Kenain lah, concong hidungnya concong. Tuh lihat bae kaki jawara lu itu. Masya Allah. Lebar banget, gua merasa ngeliatin kaki lu. Nah itu kalau celananya ditaikin lagi makin deker dia. Pemain sepak bola. Eh. Lemparin. Wah. Keson biar jauh. Jawara gua bisa terbang kan? Terbang apaan orang dilemparin dibalikin biar terbang. Nah. Nah, lu. Buset. Sobrekin celananya sekalian. Mana dia? Tadi. Mana dia udah kalah lu belakang lu nyari. Eh, lagi ngomong-ngomong pindah. Mau pindah apa lu kalah sono pindah. Kagak lihat. Kagak ngeliat kalah aja lu pura-pura kagak ngeliat lu. Pulang. Sekarang gua mau masuk. Hah, ngapa emang? Lu gua udah ledek, itu jawara lu udah kalah. Lah tar dulu tadi mah baru uji coba. Waduh, soalnya. Telat. Tadi mau ngadon. Emang? Uji coba. Masih ada lagi? Belum, masih banyak. Lu keluarin lagi. Lu tadi mah bacaannya salah. Oh iya. Terus sekarang? Sekarang nih lu dengerin. Bismillah, tadi bacaan gue yang mana ya? Lah lu yang baca, mana gua tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Udah. Udah. Mana jawabannya kagak keluar lagi baik? Wah, sih ini. Oh. Nih jawara gua. Ini dulu ya. Ini lawan gua. Wah, lawan lu. Kayak torong pinguin. Torong bingung ya. Pinguin kumis lu jarang kayak anjing laut. Pakai ngina jawara gua lu. Berani lu lawan gua. Timbang lu. Berani. Berani. Ayo kalau berani mah. Bang, air kopi warnanya hitam. Ada juga yang warnanya coklat. Gua paling benci sama berantem. Tapi kalau disantap apa gua. Oh, mana kepelannya gede banget kejatuh pisang. Dia nggak benci sama berantem, sama mamanya aja dibenci. Semua ya keluarganya. Tenang aja. Berani nih jadi. Jadi. Oke, kita berjabat. Musik. Iya, tadi ada musiknya. Nah, ini dia si jali-jali. Lagunya enak, lagunya enak, seperti sekali. Kagak ditendang kagak goyang. Iya lah. Awas, eh. Jatuhin, Pur. Awas, Pur. Ayo, lu diapain? Diapain? Celananya lu ambil. Iya, bagus. Wah, iya. Ah, Udah, jangan, jangan. Jangan, jangan. jangan lu terusin, jangan. Ya, Jangan, jangan. Oh. Lu ngapa gemeteran? Udah begitu. Makan Ntar banyak. padang nambah sama gua. Ngopi doyan, jajan iya, kalah baik. Ya udah pulang. Pulang bagaimana? Lah itu yang gede banget pakai kalah. Tadi jawara. Tadi jawara lu yang cewek jadi-jadian kalah. Cewek jadi-jadi. Kenapa lu? Impas. Oh, impas satu Iya. sama. Terus bagaimana? Karena emang udah ada begini juga cuacanya. Gua kasih persyaratan terakhir. Apa lagi? Kalau jago lu bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua. Dangdang. Dangdang. Dangdang apaan sih? Yang buat ngukus nasi yang dari tembaga, yang pantatnya cemong kayak lu. Salah, bukan buat. Ngukus nasi mah kalau di tempat gua magic jar. Magic jar. Iya. Dikata di kota juga goblok juga sama lu. Yang dicolok setrum tinggal jadi nasi. Iya magic jar, bukan Iya itu. magic jar. Nah, itu lu pakai apa namanya? Dangdang. Lu orang kampung sini ya? Tradisi ini yang Gua tadi, gua mau ngeliat apa namanya itu tadi itu. Dangdang. Iya kita lu. Oh, tadi dangdangnya mana ya? Ini, sini. Kesini aja dulu, jangan buka. Nih. Oh ini. Miring, nggak kelihatan. Nah, ini orang nih. Iya. Kalau apa bunyi, dangdang nih. Oh iya dangdang. betul. Yang merebut siapa? Mana? Amit, Amit. Siapa? Amit mana Amit ya? Nama panjangnya siapa? Amit Amit Cebong. Ayo. Sama siapa namanya? Amit. Amit. Nama panjangnya? Amit Amit Cebong Mai. Lah, namanya Amit. Oh. Berebut dangdang. Iya. Bang bang tuh si akal kurang kari. Itu dangdang bakal gua rebut. Iya, bener. Emang iya, malu kalau kan maling yang HP di Albus loh. Kagak, udah kagak. Jangan dikasih info. Ya. Benerin dulu, benerin dulu. Ini. Benerin, benerin. Iya. Nah. Nih. Dandang gua udah rebut bagaimana nih? Bukan. Dandang. Dandang gua udah rebut. Orang kata bukan. Dandang lu gua udah rebut. Bukan. Bocah gigi monyong banget kayak Orang mah digenggam mulut, kalau digenggam lu gigit. Digenggam nyengit. Becek banget kayak pasar Citayam mulutnya. Ntar pakai tanah yang bersih belum injek apa apa ntar silakan. Becek banget bau banget malahan. Ya, Bagaimana? Ini apa namanya? Dandang. Dandang udah gua rebut. Masih ada pesanan lain. Bini lu sekalian gua rebut. Itu orang belum kawin apa yang direbut? Ya. Udah gimana nih? Ada lagi Pak kira-kira persyaratannya? Tadi apa suruh bikin KTP apa kakak? Udah. Lain itu ya. Lain. Bagaimana? Ada lagi? Habis dah persyaratannya. Sekarang gua boleh masuk nih. Ya kalau nggak mau rombongan pada boleh masuk kalau begitu. Ada pantun apa? Ada. Kalau ada pantun lu depannya gue belakangnya. Oh iya dong. Coba. Daun jerami, daun selasih. Kijang kabur kandangnya roboh. Ini Bang Fahmi dan posisi. Panjang umur dan panjang jodoh. Amin. Kalau begitu saya minta maaf salah-salah kata. Iya. Emang begini mulutnya, emang begini tradisinya, emang begini budayanya. Iya. Salam wassalam. Tadi kan minta maaf. Lama banget chambernya. Iya. Bang, ayo, Ayo Bang Fahmi, ayo Bang Fahmi. Betah amat Bang duduk.